থেকে, রেগা থেকে, আইওয়াইগড় থেকে সকল এইটা, এই যে তাই না, সামনে আরো কিছুটা কয়েকদিন পরে। Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP yakagwi Tipra Motha phainani khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakagwi Tipra Motha phainani khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakagwi Tipra Motha phainani khabai khubai lamsogo. Lamsogo. Tini Purbo Samunu Panchayat ni Karjokumar Ruajapara kaisa tini Gorua Soba. O Gorua Sobago tini phai manjak phaijak chini ILC chairman Dehendra Tripura, Anchal president chini Behari Vaishnav Tripura ebong Anchal secretary Mukesh Chakma, Murasing Chakma, Holendra Tripura, block committee bibhinno ani netritto rok, chini block committee secretary Holendra, erpore Chandu Chakma, Rupen Chakma ebong panchayat ni jara netritto rok, Anchal, Thalsara Anchal ni president Nokol Joy Tripura joto chwng tini oro manjakjak. Tini bibhinno dol yakagwi chini Tipra Motha party o tini char family 14 voter chini oro join rikha. Agami dino chwng ei elakani borok rok joto rajyo sorkar ebong bibhinno elaka durniti wng tongo, o durniti protibad ni bagwi Tipra Motha asroi lakha ebong obono chwng agami dino elakani bibhinno somosya somadhan public ni bagwi chwng samung tangnai, block level ebong district level, chwng obo kok salainai bibhinno urdhoton kortripokho ebong officer rok bai. Phainaio chwng abar chini Tipra Mothani yakno, Bubagrani yakno chwng kwrak khlainai, Bubagrani netritwe chwng samung tangnai. Tipra Motha party no chwng aro phainai village committee nirbachano protekti panchayat o Tipra Motha panchayat khlainani bagwi chini mission ebong target khlai chwng samung tangwi tongo. Hambai joto. Je BJP o tongmani tani bagwi BJP yakarwi Tipra Motha phai. Chwng BJP o tongmani khe rega manya tega manya hinwi sema ek bosor rega manya. Hwnkhe takhwlai bo rega ngo mlai. Aboni bai khe rang manya. Nok rok manjak? Nok le manjak. Rang rok le manjak? Rang 2000 barjak. Emni 4000 tiklai thangjak. Oro parani 2000, hwnkhe secretary no 2000, 4000 rang markha. Bo panchayat ni bisingo no? Bo Purbo Samunu panchayat. Tipra Motha phaimani khlai bepha boni bo kantang mani are khlai rega rang bo hagwi koto jono mango koto jono manya. Hala aro dukha dukhi halai boni bo halai nijini bo kisuta nini kantang mani saya kaje tang mani saya joto netra niti se banglai khlai ngo khlai ai bepha bo BJP ni yakagwi depha Tipra Motha de hana hin tabo aro injak phai tongkha ple. Nini bumung khle? Hordom Hon Tripura.